Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Tanemmirt i les nouveaux abonnés i d-ikecmen ɣur-i d ijdiden, wala iqdimen. Tanemmirt-nwen, ad tettuqimem afud, surtout s les commentaires-nwen yelhan mliḥ mliḥ, i yessefraḥen. Tanemmirt-nwen akken ma tellam. Saki wwiɣ-awen-d la pâte à tartiner. Akken ad txedmeḍ di les crêpes, ad txedmeḍ i warrac deg uxbiz, ad tt-ixdem bnadem deg uxxam, tazedyant, u yerna tefka aṭas la quantité, ɣas akka s cwiṭ kan isufar. Donc, ad teḥwiǧem daki yiwen n lkas n lkakao, yiwen n lkas n sskeṛ, yiwen n lkas uyefki, yiwen n lkas n zzit. Ad zwireɣ ad d-ɛemreɣ daki lkas uyefki-agi. Ad as-d-rnuɣ lkas-agi n sskeṛ. Ad t-wteɣ s le bras-agi, i wakken ad yefsi akk sskeṛ. Donc, voilà, akka. Aql-i yefsi sskeṛ-ina dahi. Ad d-siffeɣ tura lkakao-agi, axaṭer la yessawi tikunefsara. Ulamma tuqmeɣ s uyennat, s le bras-inna, bṣaḥ maɛlic. Ḥemmleɣ ad siffeɣ lḥaǧa. Parce qu'on sait jamais acu i d-iteddun deg-s. Voilà. Ad t-id-smireɣ daɣen ar waki. S ayefki-agi iwumi yefsi n sskeṛ. Ad t-rwiɣ ula d waki s le bras. Aql-i smareɣ-as-d cwiṭaḥ n zzit, ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Cwiṭ cwiṭ ad s-xeddmeɣ kan. Attan tura kfiɣ-tt-id. Attan amek i tga. Xfifet. Ma tessersem deg ufrijider, attan ad tejmed cwiṭ. Voilà, telha mliḥ tagi. Donc, teččarem akkaki les porte-manger, i wakken ad awen-d-ishil ad tekksem seg-sen. Voilà. Voilà. Ad d-rnuɣ, ad d-rreɣ ayen d-yeggran di tmecṭuḥt-agi. Twalam d lweqt, arrac qqaren di lakul. Ḥemmlen axbiz-agi avec la pâte-agi, la tartiner. Ad tuqmem i ṭṭajin, tuqmem i les crêpes. Telha mliḥ. Zeddiget, ur tesɛi ara les produits chimiques, ur tesɛi ara. Voilà. Atan tura tewjed, twalam teshel aṭas aṭas, belxef ad tt-id-iheggi bnadem, ad tt-teǧǧem deg ufrijider, ad teččem yis axbiz, les crêpes, ad txemmem di ttnaṣfa n muskučču, carré neɣ akkaki ar daxel bac ad tas tebzeg muskučču-nni, et cetera. Deg uxbiz i warrac, telha i kullec. I ṭṭajin, tzemrem ad teččem yis ṭṭajin, bninet. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ur ttcuḥḥut ara fell-i s les j'aime. Partagit la vidéo. Uqmet-iyi les commentaires-nni la yessefraḥen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen tameqqrant.